Da ni'n chwilio am unigolyn i ddod i roed cefnogaeth iddyn ni efo'r prosiect Fuse. So mae'r prosiect Fuse yn ofod gwneud ar stryd fawr Porthmadog. Mae gennym ni lot o wahanol mathau offer yma. Mae gennym ni 3D printer, mae gennym ni laser, mae gennym ni heat press. Maen nhw gyd yma ar gael i'w defnyddio am ddim. Mae gennym ni dechnegwyr sydd ar gael i gynnig hyfforddiant a rhedeg gweithdai yn y gofod hefyd. Mi fydd disgwyl i'r person fod yn Fuse 3 diwrnod yr wsos, a mi fyddwn ni hefyd yn gofyn i'r unigolyn yma i helpu ni i drefnu digwyddiadau a gweithdai yn y gofod hefyd. Mi fydd gofyn i'r person gael rhyw ddealltwriaeth sylfaenol o'r offer, ond dydy profiad a dealltwriaeth manwl o'r offer ddim yn hanfodol. Mae elfen bwysig o'r gwaith ydy ymgysylltu hefo'r gymuned, felly hefo busnesau, ysgolion, colega, i drio hyrwyddo gofod ac i ddangos i bobl beth sy'n bosib i'w wneud yma. Mi fydd gofyn i'r unigolyn yma gael sgiliau dwyieithog da, sgiliau cyfathrebu da a sgiliau digidol da. Mae hwn yn gyfle gwych i gael profiad o weithio mewn gofod gwneud a hefyd i gael gweithio ar prosiect cymunedol fel hwn. Felly os ydych chi eisiau mwy o wybodaeth am y rôl yna, cysylltwch efo fi.